Yazibongi unikhumbuza into apha xa usithi abantu bafile bangamagobholozi. Uyanibalisela sana ugogo elincoko ke. Uthi hayi intombazana kayi yatshata abafana bangaphandle. Bachata banomntana, so they were going home for the first time ke nonkosikazi. Xa befika ke kowabo seyabalisa ke intombazana back here eMzantsi. Basafika wapaka egeyithini wathi usayojonga umngane wakhe. Wangena kuntombazana nomntana. Xa engena uyazi-introduce uba hayi ndingubani inkosikazi kabani. Akhuze umama lapha. Akhwaze umntu okwenye indlu engenye uba makeze azomamela le nto. Amamele. Atsho uba khawuchazele nanku umntu omdala walapha ekhaya uba uthi ungubani akuphinde ke intombazana. Yho, othuke abantu. Uba kanjani mntanam kuba ke ubani lowo samngcwaba tontoni years back. Athi hayi bo ngihamba naye nayi imoto lana size nayo. Qaba yho gogo yathanda ubalisa izinto afake nearomati. Andothuki xa ndiyibona lento ngezantsuku siseko Facebook uba iyabaliswa uba kukho country ethile enabantu abafayo kodwa balapha eMzantsi bayaphila. Ihamba njani lo science guys, khani ke nindichazele. Ihamba njani iscience into ba bafa bayaphila. Ndiyibona na kwi-Americans ukona umfana waseCaribbean we-dreads naye ohlala eMerika uyayibalisa lento uba abantu bayavuka ekufeni baphile. Bachate baqhubeke nelife kodwa bafile. African science izawumangala. So ke nezicomment esizifumana apha ke nyhani ezisileyo ezinye zezabantu abasebafa kudala, so bayasibrika mntana, bazibrika bafuna side siphuncukelwe zizimilo. Izimilo aziphuncuki guys, sisi-empath thina singabantu abathanda uxolo.